Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Аефир аҿы иҟоуп сынтәатәи ашықәсазы иҵыхәтәантәиу есымчыбжьатәи амҽыша адырраҭара «Амчыбжь агәеисыбжь». Уи амҩаԥгаҩ Гәында Ажьиԥҳа. Иахьатәи ҳапрограммаҿы: иблахкыгоу аныҳәа иарлашоу ахаҿқәа, ашықәс ҿыц иаҵоу агәырӷьара хәыҷқәа рыблала. Ашықәс ҿыц аламҭалазтәи алхрақәа, Аԥсуа ҭҵаарадырратә академиа апрезидент ҿыц даиуит. 20 шықәса иззыԥшыз акультуратә хҭыс ду алыршара, Аҟәа иаартуп асахьаҭыхҩы Александр Чачба ибаҟа. Раԥхьаӡа акәны актәи аҭыԥ, Очамчыратәи алафҳәацәа қәыԥшцәа ркоманда сынтәатәи ашықәсазы реихьӡарақәа. Аԥсуа театр ахәаԥшцәа хәыҷқәа ирызнархиаз аҳамҭа. Ашықәс ҿыц азтәи аспектакль аҵыхәтәантәи азыҟаҵарақәа. Иара убас егьырҭ ажәабжьқәагьы «Амчыбжь агәеисыбжьаҿы». Есышықәсеиԥш сынтәагьы ашықәс анҵәамҭазы хадара змоу аныҳәа азыԥшра аныҳәа иацу агәырӷьареи агәышьҭыхреи роуп. Угәалаҟазаара шьҭырымхырц залшомызт ашықәс ҿыц аламҭалазы ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рҿы ԥшшәы рацәала ихарку аныҳәатә қәгәыларақәа, ачча гәырӷьаԥшь. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ ахәаԥшуан Аҟәатәи ахәыҷбаҳча «Алашара» ааӡамҭацәа иааиуа ашықәс ҿыц ишаԥыло. Аԥсаӡ хәыҷы, аԥсаӡ ссир, аарла ҳауздырит, умшбзиақәа, ахәыҷқәа. Бзиара убааит, асас. Бзиара убааит, ҳасас. Ҳара абабаду ҳаныҳәа ҳҭаркьаҳәшьа, ари уара уоума, аӡын? Уара иузымдырӡеи, ҳасас, ҳара иахьа аныҳәа шҳамаз? Мамоу. Ааи, ааи, аныҳәа ҳамоуп. Ҳаизеит иахьа абра, ҳаҽҳәаҭахмар ҳазхара. Закәытә ныҳәазеи ишәымаз, ахәыҷқәа? Ашықәс ҿыц! Даҽазнык имаҳаӡеит, ҳасас. Ашықәс ҿыц! Ҽаанбзиала, аныҳәа ҳабацәа, ҽаанбзиала, ахәыҷқәа, ишәыдысныҳәалоит ашықәс ҿыц, ашықәс ҿыц иаҳзааз. Ҽаанбзиала, ҿыц ихаҳан аԥсҭазаара ԥхьаҟа изго, абџьар абжьы мгартә еиԥш уаҳа наунагӡа амш еилго. Ашықәс ҿыц аныҳәа, еилашааит аҭақәа, еиха зегьы хәлаҭақәа. Хахмаруа, гәырӷьо, ажәа зҳәо, иреиӷьу ашықәс хахақәылеит, сахьхәыла ихаргылеит. Асы аауеит, асы аауеит, исарауеит исгәамаџьа. Ацәа бабаду даауеит, икәаԥ ахантәаҩ. Ҽаанбзиала, хәыҷгьы дугьы, ҽаанбзиала, уаҵәы иуа, ҽаанбзиала, адгьыл иқәу, ажәҩан иалоу иԥыруа. Быжьхак сырхыҵны сышәзааит сара, ахәыҷқәа, аҳамҭақәагьы шәзаазгеит. Ахәыҷқәа, аҳамҭақәа шәоурц азы шәысзышәаҳәа, шәысзыкәаша. Избар сҭахуп аҟазара шәылоу зегьы. Иван, Нестор, баба! 16 шықәса раԥхьа ихьыԥшым Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәыргылаҩ, актәи ахада Владислав Арӡынба ихацыркрала иаԥҵаз Аԥсны аҭҵаарадырратә академиаҿы 2013 шықәса аҵыхәтәантәи амчыбжь азы имҩаԥысит Апрезидент иалхра. Иаартны имҩаԥгаз абжьыҭира иалҵшәаны Аԥсны аҭҵаарадырратә усҳәарҭа ахада даиуит аиҳаб ҿыц. Ажәабжь иацылҵоит Светлана Қәырсаиаԥҳа. Аԥсны аҭҵаарадырратә академиа аԥҵан аибашьра ашьҭахь еилаԥыххаа еилажьыз ҳа ҳҭнықалақь аҿы 1997 шықәсазы, еиҳа аԥсҭазаара ануадаҩыз, аҵарауаа рҭагылазаашьа акыр ианыцәгьаз, хәыда-ԥсада аус аныруаз аамҭазы. 100000 рыла еибаркыз, аҭҵаарадырра ашҟа азҿлымҳара аныԥсыҽыз, убарҭ аамҭа цәгьақәа ирылганы, Аԥсны аҭҵаарадырратә академиа еиқәырханы мацарагьы акәымкәа, еизырҳаны, иахьа уажәраанӡа аагара зыбзоуроу дрыԥхьагылоуп еицырдыруа ҳҵарауаҩ, абызшәадырҩы, 16 шықәса раахыс академиа еиҳабыс иҟаз Шьоҭа Арсҭаа. Иҭахын ҳәагьы зҳәаз рацәахеит, аха иахьцалакгьы апрезидент итәы иарган ихиҵеит, избан акәзар, аҳәынҭқарра аргылара анаука ҵаҵӷәы амамкәа, анаука амамкәа, академиа амамкәа, ҟалашьа амам, изыҟалом, убри идыруан иара ибзианы. Ҳа иҳаздыруамызт, иара ибзианы идыруан, убри аҟнытә абас иҟаиҵеит. Аха усҟан иҳамази? Аҵарауаа инагӡаны иҳамамзаргьы, ԥыҭҩык ҳаман, аха академик дҳамамызт. Егьи ҳаӷаҿаӷаны ҳаҟан, ҳамаа еидкылаӡамызт, академиа ҳәагьы ааӡамызт, аинститутқәа еиԥхьтәаны иҟан. Академиа иахьтәаҵәҟьоу аҭыԥ амаӡамызт, аҩны ҳамаӡамызт, аҭыԥ ҳамаӡамызт. Ажәакала уҳәозар, аурысқәа ишырҳәо еиԥш, на голом месте начали. Хәыҷык ҳшәеит, егьит, апрезидентгьы иаҳҳәеит, уара иҳалымшар, иаҳзыҟамҵар, егьира, шәымшәан акы, иҳалшоит, акадрқәа хар ҳамаӡам, аԥыҭк ҳамоуп, иҳамамгьы ҳацҳарҳароуп иҳәан, абас ҳалагеит напыла-шьапыла. Иахьазы Аԥсуа ҭҵаарадырратә академиа иреиҳау ҭҵаарадырратә еиҿкаароуп ҳтәылаҿы. Уи иаҵанакуеит 800-ҩык инареиҳаны ауаа аус ахьыруа аҭҵаарадырратә усҳәарҭақәа быжьба. Ҳҵарауаа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп 12-ҩык академикцәеи быжьҩык ачлен-корреспондентцәеи. Зааԥсара акыр ирацәоу Шьоҭа Ҟасҭеи-иԥа ипрезидентра ахԥатәи аҿҳәара анҵәамҭаз аҳәара ҟаиҵеит иара иҭыԥаҿ далхзарц еиҳа иҿоу, аха аԥсуа ҭҵаарадырраҿы зыхьӡ-зыԥша аҟоу даҽа ҵарауаҩык. Ахәашаҽны имҩаԥысыз азеиԥштә еизараҿы уи иаартны иҳәеит иара икандидатура дырҩегьых ақәыргылара хаҭала дшақәшаҳаҭым. Шьоҭа Арсҭаа еизаз иреиҳәеит иара дзыԥсахып ҳәа дзықәгәыӷуа аҵарауаҩ ихьӡ. Уи академик, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, афольклорҭҵааҩы Зураб Џьапуа иоуп. Ианиаҳҳәа ус иҳәеит, шықәсык аҟара сыҽԥысшәап, иауазар збап иҳәеит. Иамур, иамур ус иҟоуп, азеиԥш еизара, абра итәоу азеиԥш еизара азин шәымоуп. Ианаҭахха, апрезидиум зегьы аамхны, апрезидентгьы даамхны, иҿыц далхыр азин шәымоуп. Ианаҭахха ус иҟашәҵар ҟалоит. Аха уи шаҭаххарым ҳәа сгәыӷуеит сара, уи ишабхап ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аҟнытә апрезидиум ахьӡала убри ихьӡ ҳҳәеит. Аԥснытәи аҭҵаарадырратә академиа аԥҟаррақәа шыҟоу ала, уи еиҳабыс иалырхуа, хымԥада, дакадемикзароуп. Иусумҭақәагьы амилаҭ ҭҵаарадырраҿы иҿыцу цәырҵраны, еицырдыруа, жәлар ркультуреи рыбзазареи аизырҳара иацхраауа иҟазароуп. Иара убасгьы, Владислав Арӡынба зныкымкәа ишазгәеиҭахьаз ала, амилаҭ рҭҵаарадырратә центр иахагылоу аҵарауаҩ иус аԥсуа ҭҵаара иадҳәалазароуп, ихаҭагьы, хымԥада, аԥсуа бызшәа ихатәы бызшәаны иҟазароуп. Абарҭқәа зегьы зеиԥшыҟам ала дрышьашәалоуп Кавказ еицырдыруа анарҭҭҵааҩы, аҵарауаҩ Зураб Џьапуа. Убри азы Шьоҭа Арсҭаа иқәиргылаз уи икандидатура аӡәк еиԥш иадгылеит абжьыҭира иалахәыз аҵарауаа академикцәа зегьы. Иара убри алагьы академик Зураб Џьапуа Аԥснытәи аҭҵаарадырратә академиа президентс далхын. Даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит сыгәра ахьыжәгаз. Уи са сзыҳәан иаҳәоу акрыҟоуп, даараӡа ирацәоуп. Ара ирҳәеит, аԥышәа имоуп, агьиуп ҳәа. Аха сԥышәагьы, хымԥада схы иасырхәоит сусураҿы, ас сыгәра аныжәга. аха уи иазхоны иҟаӡам. Аус злоу, зегь рзыҳәан, зегь раҳасаб ихаданы аԥхьа исыргыло шәара шәԥышәоуп, шәара шәыхшыҩ, шәара сшәазҵааны, схала схы иҭашәо сыӡбо акәымкәа, ҳаидтәаланы апрезидиум, академикцәа, зегь раҳагьы ихадароуп ҳәа сыԥхьаӡоит аинститутқәа рхадара, аинститут аҿы аус зуа аҵарауаа, убарҭи ҳареи ҳаизыразны аусеицура. Убри ҟалар, са сгәанала, сыгәра ахьыжәгаз шәгәы шәамжьар ҟалап, шәсымжьар ҟалап ҳәа ус сгәы иаанагон. Даара ибзиоуп. Ара Шоҭа Хьычиԥа иҳәеит, академиа еиҿкаазар аахыс 16 шықәса, 15 шықәса рыла иҟанаҵахьоу. Иашоуп зегьы, сара саалаган убри сзеиқәырхозар, сҩызцәагь саргьы исзеиқәырхозар, насгьы исзацҵозар ҳәа салаган, убри сҽазыскын. Аха араҟа агхақәа ртәы иҳәеит, агхақәа ахьӡуп иаҳзымхо ауадаҩрақәа. Убарҭгьы шырацәоу здыруеит, имаҷӡам. Убарҭ здыруеит, убарҭ рырҽеишьа, абри аҭҵаарадырра аиҿкаара. Иахьынӡасылшо исымоу адыррақәа, егьи Аԥсны анҭыҵ исымоу, аԥышәа змоу аҵарауаа зҳәаз еиԥш, зегь схы иархәаны раԥхьа иргылан шәара, акахьы ҳкылсып ҳәа агәыӷра сымоуп. Зураб Џьота-иԥа, аиашазы, зыхьӡ хара инеихьоу ҵарауаҩуп. Уи нарҭтәи аепос аҭҵаара аганахьала илиршахьоу, афольклор иазкны иҭижьхьоу аусумҭақәа, ашәҟәқәа, амонографиақәа рхаҭабзиара зныкымкәа иазгәарҭахьеит аҭҵаарадырратә дунеи аҿы. Аус иухьеит Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы аиҳабы ихаҭыԥуаҩс, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы хаҭала еиҿикааз нарҭҭҵаара аҟәша аҵакы даара иҳаракуп. Иара убас аизараҿы академиа аиҳабы ихаҭыԥуаҩс далхын академик Лиосик Аиба, аҭҵаарадырратә маӡаныҟәгаҩ хадас ачлен-корреспондент Сергеи Бибиа. Ҳара ҳдырраҭара ахьӡала гәык-ԥсыкала идаҳныҳәалоит ҳҵарауаҩ Зураб Џьапуа иааиуа ашықәс ҿыц азы иҿыцны инапы ианырҵаз аҭакԥхықәра ду зцу аус ду. Изеиӷьаҳшьоит ақәҿиара бзиақәеи анархеи аманшәалареи. Уажәшьҭа 28 шықәса ҵуеит раԥхьатәи аԥсуа профессионалтә сахьаҭыхҩы Александр Шервашиӡе-Чачба аҵыхәтәантәи ишықәсқәа ахьихигаз Франциантәи иԥсыбаҩ ааганы ҳаҳҭнықалақь Аҟәа ақәҭан анышә иамарҭеижьҭеи. Еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны, иахьа уажәраанӡа ҳсахьаҭыхҩы ду инышәынҭра ибаҟа ахагыларатә изыҟамлеит. Асахьаҭыхҩы ибаҟа ақәыргылара хьаас ирыман аԥсуа рҿиаратә интеллигенциа рхаҭарнакцәа реиԥш аԥсуа патриотцәа зегьы. Уи алыршахеит ҳазну амчыбжь ԥхынҷкәын 14 рзы. Иагьыҟалеит ҳазнысыз 2013 шықәсазы зегь реиҳа акрызҵазкуа культуратә хҭысны. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Раԥхьатәи аԥсуа профессионалтә сахьаҭыхҩы Александр Чачба ибаҟа аартрахь инеит Аԥсны аиҳабыра, асахьаҭыхыҩцәа, аҟазарҭҵааҩцәа, аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа. Еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, ҩышықәса рыда зыԥсадгьыл аҟны нхара разҟыс измауз, аха зусумҭақәа рӷьырак зыжәлари зыԥсадгьыли рҭоурых аарԥшра иазкыз, абаҩхатәра ду злаз асахьаҭыхҩы Александр Чачба иахьа анышә дахьамадоу аҭыԥ аҟны абаҟа аргылара машәыршақә иҟалаз ак шакәым азгәеиҭеит Аԥсны акультура аминистр Бадра Гәынба. Иҟазара шьахәа иабзоураны Александр Чачба 20-тәи ашәышықәсазы адунеи зегьы ихьӡ алаҵәоит. Аҟаза ду иҭынхаз аусумҭақәа иахьа адунеи амузеиқәа жәпакы рҿы иҟоуп. Аурыс ҳәынҭқарратә музеи, атеатртә музеи, атеатртә библиотека Санкт-Петербург, Бахрушин ихьӡ зху амузеи, Урыстәылеи аҳәаанырцәи хаҭалатәи аколлекционерцәа рҿы. Иара убас, асахьаҭыхҩы иусумҭақәа ыҟоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә амилаҭ сахьаҭыхратә ргалереиаҿгьы. Ҳажәлар рзы ари доуҳатә мазара дууп. Абаҟа аартраҟны хаҭала аҭауад хылҵшьҭра Лыхны ақыҭан ииз ҳсахьаҭыхҩы ду Александр Чачба ирҿиареи иԥсҭазааратә мҩеи дырзааҭгылеит аҟазараҭҵааҩы Сурам Сақаниа. Ҳәарада, ирацәан ажәаԥхақәа збаҟа аартхоз асахьаҭыхҩы изы, уи ибаҩхатәра инаҷыдангьы иазааҭгылан иуаҩышьа, ихаҭашьатәгьы. Араҟа Александр Чачба ихьӡ ныҩлаз ажәеинраала даԥхьеит апоет-аиҭагаҩ Денис Чачхалиа. Как стыдно мне, что буду погребён на кладбище, горда которым Ницца, ведь и в гробу я буду тем смущён, что надо мною не склонятся лица родных людей. И всё-таки я горд, ведь я твой сын, лишь им себя я мыслю. Как счастлив я, что в мире есть народ, в котором я, как воин в войске, числюсь. Абхазия, души моей страна, моё последнее пред смертью слово, Абхазия, как я схожу с ума, для сердца нет отечества иного. Абаҟа ҟазҵаз уи автор, аҟазараҟны акыр аџьабаа збахьоу абаҩхатәра злоу асахьаҭыхҩы, аскульптор Амиран Адлеиба ицәажәараҿы дазааҭгылеит ари абаҟа аргылара ишақәырӡу ирацәаны ахарџьи аамҭеи, уи иааинырсланы иҟаҵоу ак шакәым. Ҳәарада, уи баҟак схагыландаз ҳәа ус еиԥш ихәыцуаз уаҩымызт, избанзар, иара иԥсҭазаара уазхәыцыр, дызнысыз амҩа, ирҿиаратә усура зегьы ааидкыланы аҿырԥхаҿы иааугар, ԥсра зқәым абаҟа, ҳәарада, иара иаиргылахьан. Анышә дахьамадаз ҳамбацызт, аха сахьала излаадыруа ала, убраагьы Европатәи астандартқәа изларыҵанакуаз ала, имаҷны, иԥшӡаны, еиҿкааны, амармалташь шкәакәа иалхны иҟан. Аха аратәи аҭагылазаашьа, шыжәдыруа еиԥш, даҽакуп. Ари иаҳа амонументалтә ҟазшьа аҭан, аҳәынҭқарра аус азхәыцра алдыршеит, избанзар, ари аҭоурых азхьаԥшра, Аԥсны аҭоурых, иабацәа дуқәа иналкаау рҭоурых азхәыцра, усҟантәи аамҭа аҭагылазаашьа, абарҭқәа зегьы еиҿыбааны, еидкыланы, иара ихаҿаҟны абас аарԥшра азҵаара ықәгылан. Аиашаз, абаҟа аргылараҿы аскульптор Амиран Адлеиба даӡәыкым. Уи дарӷьажәҩан дивагылан архитектор Ҭамара Лакрԥҳа. Иара убас ирацәаҩуп Александр Чачба ибаҟа аргылара гәцарак рыла иазнеиз, зџьабаа аду. Урҭ зегь хьыӡҳәала иазгәаҭаны иҭабуп ҳәа реиҳәеит Александр Чачба имаҭа Демосфен Зайцев. Анаҩс абаҟа иахаршәыз ацаха шкәакәа хыхны, аартра раҭәашьан асахьаҭыхыҩ ду имаҭеи Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа астудентцәеи. Абаҟа анаартха ашьҭахь, Аԥсны акультура аминистр Бадра Гәынба еизаз зегьы ааԥхьара риҭеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҟны еиҿкааз асахьаҭыхыҩ ду Александр Чачба ихатәы маҭәақәеи, инапкымҭақәеи, иара убас акык-ҩбак иусумҭақәеи рцәыргақәҵахь. Сынтәатәи ашықәс қәҿиара дула имҩаԥысит Очамчыра ақалақьтәи аҿар рзы. КВН Аԥснытәи алига ахәмаррақәа мҩаԥысуеижьҭеи шықәсқәак шҵуагьы Очамчыраа уи рҽаладмырхәыцызт. Аха араҟа еиҿкаау аҿар рцентр алахәцәеи уи аиҳабы, аҭыԥантәи аизара адепутат Даур Ҵәыџьбеи рыбзоурала раԥхьаӡа акәны еиҿкаан Очамчыратәи алафҳәацәеи аиҿамсцәеи ргәыԥ. Уи алахәхеит КВН Аԥснытәи алига сынтәатәи ахәмаррақәа, иагьранашьан актәи аҭыԥ. Сынтәа еиҿкааз акоманда қәыԥш ақәҿиара амаӡақәа еилылкаауан Светлана Қәырсаиаԥҳа. Сынтәатәи КВН Аԥсуа лигаҿы раԥхьаӡа акәны актәи аҭыԥ аанызкылаз Очамчыратәи алафҳәацәа ашықәс ҿыц аламҭалаз ҳдырраҭара сасцәас иаҭааит. Ииашаны, арҭ ақәыԥшцәа рзы 2013 шықәса даара ибзианы имҩаԥысит ҳәа уҳәар алшоит. Урҭ ирылшеит адунеи ақалақь ҳәа захьӡырҵаз ркоманда аԥҵара, асцена ду ашҟа анагара, акубокгьы агара. Ари акоманда аханатә нахыс иарӷьажәҩаны иадгылоу Очамчыратәи аҿар рцентр ГЮНС аиҳабы, ақалақьтәи еизара адепутат Даур Ҵәыџьба иажәақәа рыла, акоманда иалоу ахәыҷқәа роуп ихацзыркыз уи аиҿкаара. Акоманда ӷьырак злашьақәгылоу ашкол хәыҷқәа рылоуп. Аҿар хьаас ирыман зегь бзиа еицырбо КВН рықалақь аҿы иахьыҟам. Уаанӡагьы са исгәаԥхон АКВН, сахәаԥшуан есымша, аха Очамчыра уаҩыза ҳәа акагьы аҟаӡамызт, ну, акы, Ну, ианҳарҳәа ҳцеит, ҳахәаԥшит, ҳнаргеит. Ну, ҳалагеит ахәмарра. Иара Очамчыра араион акоманда ҳамаӡамызт ҳара. Егьырҭ араионқәа иҟаз зегьы Аԥсны иқәгылон. Ус ауп, нас, ҳааилатәан, ҳаилацәажәеит, иҳалшома, ҳзықәгылома, ҳақәымгылома. Нас, иара кассетә ҳасабла ҳаибабан, ҳаицәажәон, аҿар ргәахәара аадырԥшын. Иара ҩын хәыҷык аҟноуп ҳахьалагаз ҳара вообще аҽазыҟаҵара. Убра Сельма ҳәа дыҟоуп, Занҭариаԥҳа, Дом юношества аус луеит, убри ҩын хәыҷык ҳалҭан, убра нас ихьҭан, ишоран. Дебиутантс ҳасабла абас ақәгылара ҳалагеит. Иара шықәсык иҭакны иаақәаз ақәгыларақәа уа иднарҵеит, еиҳагьы еибадырит, еиҳагьы интерес шьҭырхит. Даур Ҵәыџьба дызхагылоу аҿар рцентр ахықәкы, аԥхьаҟатәи аусқәеи данрылацәажәоз, инаҵшьны иазгәеиҭеит. Раԥхьаӡа инаргыланы иара вообще хықәкыс изҳамаз абри амолодежный центр аартра џьара нас аҿар ҳазрыхәандаз. Раԥхьа иргыланы рбызшәа, ҳтрадициақәа, ҳқьабз, ҳаламыс, абри зегьы амырӡра азыҳәан, дара ргәи ргәаҵәеи рцәеижь иаларц азыҳәан, ирхамышҭырц азыҳәан. Избанзар, рҩыза аҭоурых иҳамоу Аԥсны, дара шаԥсацәоу, аҭоурых иамаз абри зегьы поколение-поколениела иаауа, жәытәнатә аахыс ҳабацәа, ҳабдуцәа иаарго имыӡроуп абри зегьы. Акоманда «Адунеи» ақалақь напхгара азиуеит Ҭемыр Ԥачлиа. Капитанс аҿар зегьы аӡәыкны иқәышаҳаҭны далырхит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудент Маҭе Цыгәҭариа. Команда, когда собиралась, мы вообще не думали, к чему мы придём и каким образом у нас это всё получится. Мы вначале, конечно, у нас была самое главное изначально это идея, энтузиазм. То есть КВН — это не такая игра, где человек ищет какую-то свою финансовую выгоду, потому что на начальном этапе даже у самых сильных, самых популярных команд было всё очень примитивно, очень сложно, и такой тернистый путь прошли все команды. Вот, и у нас так получилось, что у нас, как вы видите, школьная в основном команда, вот я просто из университета, просто получилось так, то, что само по себе вот так судьба решила, наверное, что вот я вот был постарше них, как бы возглавлял, просто знаю, как, что. Не скажу, что какие-то у меня выдающиеся лидерские качества, просто я знал вот ребят, почти всех, почти со всеми ребятами я был знаком и знал, кого, как, куда разместить, какие кому роли, кому, как, что. Вот вначале это было всё, конечно, очень сложно, но мы все вместе с общими какими-то коллективными усилиями преодолели этот сложный этап. Вот, и сегодня мы здесь, сегодня с вами. Аԥсуа КВН, жәаҳәарада, ахатә ҷыдарақәа амоуп. Уи урысшәала ишымҩаԥысуагьы ианыԥшуеит амилаҭтә ҟазшьа, иарбеиоит иҷыдоу амилаҭтә иумор иаҵоу ахшыҩҵак. Убри азоуп ҳтәыла аҿар зегь КВН ахәмаррақәа лымкаала зҿлымҳара зарҭо, бзиа изеицырбо. Убри аҭыԥантәи аколорит, зеиҭаҳәара уадаҩу аҷыдара, аиумор, абеиара ибзианы аарԥшра рылшеит Очамчыратәи алафҳәацәа еиуеиԥшым рминиатиурақәа рҿы, еиҳаракгьы афиналтә хәмарра аан. Случай в Очамчирской больнице. Ну что, доктор, как прошла операция? Не переживайте, в условиях Очамчири операция прошла успешно. Шикарно, я бы сказал. Я сам не ожидал уже. Ну, я исполнил. Уф. Один шрам остался, ну такой симпатичный. Ня-ня, жизнь. Спасибо, доктор. Вот, это от нашей семьи такое маленькое внимание. Не ищите, молодой человек. У очамчирских врачей халатики без карманов. Да что вы говорите, доктор? Спасибо большое. Я тогда пошёл. До свидания. 772 28 68. А зачем мне ваш номер телефона? Хотя бы на счёт положите, ура. Арҭ ақәгыларақәа рҿы ииашаны аартра дуны иҟалеит 11-тәи акласс аҿы итәоу аҵаҩы Петиа Кәартааиба ихатәра. Изныкымкәа, иҩынтәымкәа уи ахәаԥшцәа хихит илахҿыху, иахьазы актуалра злоу аминиатиурақәа рҿы. Давайте посмотрим, как работает Очамчирское ГАИ. Здравствуйте, с вами говорит младший лейтенант, а в будущем майор милиции Хетцер Бишал. Гаишник, который не берёт взятки, но любит, а если технично положат в карман, в принципе не откажется от 300 рублей, гаишник Петя Кварта. Ваши документики и праву, пожалуйста. А СГБ Абхазии вам ничего не говорит? Конечно. Бабушка дышԥаҟоу, аҩны шәышԥаақәоу? Бабушка дычмазаҩын ҳәа саҳаит, уара, зымнеиц уже, никак не могу прийти с пустыми руками, потому что на дороге такие, как ты, попадаются, да что будет уже? Ну я тогда поехал. Конечно, аманшәалала. 772 28 68. А зачем мне ваш номер телефона? Хотя бы на счёт положите. Ахәмаррақәа рфинал аҿы аԥҟарақәа инарықәыршәаны Очамчыратәи акоманда дацықәгылеит еицырдыруа Аԥснытәи Нарҭаа рыҟнытә ахәмарҩы Мамука Бганба. Уи, ҳәарада, Очамчыраа рықәгылараҿы акыр ирыцхрааит, рыгәгьы шьҭнахит. Здравствуйте, ребята! Здравствуйте, Александр мой Золотинскович! Как долго я вас ждал! Что с тобой, Петя? Я замёрз! Ты хочешь сказать, от меня веет холодом? Я ничего не хочу сказать, Александр Золотинскович. Когда вас вижу, дар речи теряю. Ну рассказывай, Петя, как там у вас дела в городе Очамчира? Вы знаете, Александр Золотинскович, всё идеально. Все довольны, никто никакие проблемы не имеет. Ну, всё отлично, не переживайте, Александр Золотинскович. Может, ты правду скажешь? Александр Золотинскович, в зале сидит глава администрации Очамчирского района. Можно мне с ним посоветоваться? Конечно. Мурман Садвеевич, что сейчас ему сказать? Правду или как обычно? Понял, буду молчать. Конкурс на самом деле очень рискованный, потому что работать с каким-то более опытным человеком, вот в данном случае у нас был очень опытный человек, очень большой груз ответственности был, ну, на нашей команде. Как бы, конечно, было очень приятно, то, что такой опытный человек, человек, который выигрывал всё, человек-чемпион и всея КВН, можно так сказать. Было очень приятно, на самом деле, и с того момента, как он просто вышел на сцену, как приветствовал его зал, уже было понятно, что этот человек имеет огромный кредит доверия и своим талантом, своей харизмой он располагает к себе. Аицлабра афинал аҿы Очамчыратәи акоманда иалахәыз рҭаацәа асцена ашҟа рнеира, урҭ рхаҭақәагьы ақәгылара рҽалархәра иҿыцыз, ахәаԥшцәагьы ибзианы ирыдыркылаз цәырҵраны иҟалеит. Уважаемые зрители, уважаемые жюри, я сегодня нахожусь на этой сцене, чтобы... Батюшка, иди ко мне. Чтобы поддержать своего сына. КВН, ҳәарада, коллективтә хәмарроуп, аха акомандаҿ, ишдыру еиԥш, зегьы рхатә рольқәа рымоуп. Аиҩызцәа Дима Турнанбеи Алмысхан Чалигааи аминиатиурақәа рыҩра иаҳа иазҟазоуп. Я, например, тот человек, который пишет шутки. Для меня намного труднее сыграть, чем написать. И я и вот мой друг, нам намного легче написать, чем сыграть. Наша команда всегда шутит на актуальные темы. И именно этому посвящён наш следующий репортаж. Итак, внимание на экран. Вы знаете, к сожалению, мы не смогли справиться с поставленной задачей по уборке города. Да, у нас не хватает совков, веников, и, как видите, девятый район не убран. Начальник, как вы поняли, нету веников, нет совков, центр города не убран, люди жалуются. Что нам делать в этой ситуации? Что? Он вам верит. Вон совок. Идите подметайте. Прошли те времена, когда здесь узбеки подметали. Равшан Аскерович! Вон отсюда, мне работать надо. Асцена раԥхьа ақәгылара дарбанзаалак изы даара иуадаҩуп. Уи ацәшәара рыман Очамчыратәи алафҳәацәа қәыԥшцәагьы. Саннеи исыԥхашьон, исыԥхашьон даара, аха нас, ну, уаланагалоит иара ахаҭа, уаланагалоит, нас уаргьы акы ухәыцуеит. Безусловно, боязнь сцены была, но первый шаг, когда ты выходишь на сцену, она огромна, просто приливает, и ты боишься подвести свою команду, но уверенность, она приходит с первым хлопком. Когда ты слышишь то, что зал тебя поддерживает, уверенность прям чувствуется, и выходишь, уже, ну, входишь с духом и знаешь, что ты по-любому выиграешь, и выхода другого нет. Дорогие друзья, а у нас случай в Зугдиди. Да, да, вы не ослышались, в Зугдиди, в Зугдиди. Извините, а вот эти туфли почем стоят? 200. А почем вот эта рубашечка, слушай? 500. Тита! Манана барабома бкәыкәыланҵа, слушай. Мамо, Џьулиа са сакәӡам, ты обозналась? И вот так целый день, бара, абарҭ жәыргьыҭ ианы изышьҭои? Илахҿыхӡа ргәы азҭаны, реихьӡарақәа ргәы рыладуны иааиуа ашықәс ҿыц иаԥыло Очамчыратәи алафҳәацәа қәыԥшцәа гәык-ԥсыкала ҭабуп ҳәа рарҳәоит аханатә нахыс рыгәра ганы ирыдгылаз, афинанстә цхыраарагьы рызҭаз, иара убасгьы хыԥхьаӡара рацәала рыхәаԥшцәа ирырҭаз адгыларазы. Имаҷӡамызт иҳацхраауаз, аха зегьы раԥхьаӡа иргыланы иалыскаарц рыжәла сҳәоит, нас, уи, значит, ашкол ахада Ашәба Бела Платоновна, аурыс школ ахада Дамениа Илона Хутовна, Очамчыратәи апорт ашкол аиҳабы Гындиа Ҭемур, даараӡа дҳацхрааит, аҿар рганахьала ацхыраара ҳаиҭеит Быҭәба Беслан Тыкәа-иԥа. Ирацәаҩын иҳацхраақәоз, Кишмариа Мираб Борис-иԥа, иара ақалақь ахада Џьапуа Мурман Саҭбеи-иԥа, ирацәаҩны иҳацхрааит даараӡа ҳара, нас уажәы аӡә даанҳажьыргьы ҳминауаҭуп даараӡа. Естественно, огромную роль в этом во всём сыграли наши болельщики, люди, которые поддерживали нас, люди, которые верили в нас. Ну, как бы не только один раз, а очень много раз шутил даже ведущий, что почти весь зал из Очамчиры — это для нас огромная честь, огромная поддержка. Вот как уже мой друг Алмасхан говорил, то, что когда ты выходишь на сцену и чувствуешь то, что тебя поддерживает зал, то, что зал верит, доверяет всему, что ты делаешь, это, конечно же, это требует огромного внимания, именно нашего внимания, чтобы мы не забывали, во-первых, наших болельщиков, мы должны их поблагодарить. Я вот в моём лице, вот от всей нашей команды хочу поблагодарить всех болельщиков нашей команды. Ҳаргьы гәык-ԥсыкала ирыдаҳныҳәалоит акоманда қәыԥш алахәцәа риааира, иаадырԥшыз ақәҿиара, ҽаанбзиала ҳәа раҳҳәо ирзеиӷьаҳшьоит аринахысгьы аизҳара, апрофессионалтә ҳаракыра ашҟа ахалара, аԥеиԥш ду. Арҭ амшқәа рзы аԥхьаҩцәа рнапаҿы иҟалоит ааигәа иҭыҵыз алитература-сахьаркыратә ауаажәларратә политикатә журнал «Алашара» сынтәатәи ашықәс азы аҵыхәтәантәи афбатәи аномер. Ажурнал аԥхьатәи ацәа аҩныҵҟатәи адаҟьаҿы ианҵоуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла 80 шықәса ахыҵра аиубилеи аҟнытә афотохроника. «Алашара» афбатәи аномер аатуеит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа азы зажәеинраалақәа реизга ықәыргылоу апоет Гәында Кәыҵниаԥҳа лажәеинраала ҿыцқәа рыла. Ажурнал аҿы икьыԥхьуп Никәала Ҳашыги, Дмитри Быҭәбеи, Павел Анқәаби уҳәа ражәабжьқәа, Витали Амаршьани, Терент Ҷаниеи, Гәында Сақаниаԥҳаи ражәеинраала ҿыцқәа. Сынтәа аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ирдокторхаз аетнолог Валери Бигәаа 70 шықәса ихыҵра азгәаҭо «Алашара» адаҟьақәа рҿы икьыԥхьуп уи иажәеинраалақәа. Алитературатә ҭынхаҿы ианҵоуп апоет Борис Гәыргәлиа иеиҭагамҭақәа, прозала иҩу ажәеинраалақәа. Ажурнал аномер аҿы еиҿкаауп Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа зиқәыргылоу арҿиамҭақәа Руслан Қапба ишәҟәы «Аԥсадгьыл ԥсыс иахоу» иазку Владимир Агрба истатиеи алитератураҭҵааҩы, Аԥсны афырхаҵа Ҭали Џьапуаԥҳа лдокументалтә фильм «Аибашьра амшынҵа» иахҳәааны Марина Барцыцԥҳа ланҵамҭа «Ҳҭоурых ҿыц адаҟьақәа» хазырҭәаауеи. Ажурнал аҿы икьыԥхьуп академик, афольклорҭҵааҩы Зураб Џьапуа истатиа «Аԥсны ахақәиҭратә еибашьра аҿаԥыцтә традициа». «Аиҳәшьа лыхынҳәра» ахьӡуп Сириантәи зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ихынҳәыз актриса Ҭаџь Гогәуаԥҳа лыҿцәажәара. Аибашьра хлымӡаах ахаҿы аадырԥшуеит уи иазку анҵамҭақәа, Наира Сабикиаԥҳа имҩаԥылгаз аиҿцәажәара «Аишьцәа, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа», иара убас Бела Какоба лгәалашәара «Нҵәара зқәым агәырҩа». Шьалуа Ҵәыџьба иԥсҭазаареи ирҿиареи иазкуп Рауль Лашәриа истатиа «Злахьынҵа иаиааиз». «Жәлар рҳәамҭахь ршәықәқәа» арубрикаҿы икьыԥхьуп Николаи Патеи-иԥа ианҵаны иаанижьыз аҭоурыхтә ҵакы змоу жәлар рҳәамҭақәа. Аҭоурых адаҟьақәа рҿы ианҵоуп аҭоурыхҭҵааҩы, адоктор Алықьса Папасқьыр Аԥсны аҭоурых ҭызҵаауа Қарҭаа рнаукатә ҟазарақәак ирызку астатиа. Ажурнал аҿы аӡыргара рызуп ааигәа иҭыжьу аԥсуа шәҟәы ҿыцқәа. Аномер ашьҭахьтәи ацәаҿы иануп сынтәа зиубилеитә мш иира азгәазҭаз Аԥсны жәлар рартистка Софа Агәмааԥҳа лфотосахьақәеи илызку аҳәамҭеи. Ажурнал хыркәшоуп ашықәс ҿыц иазку Гәында Сақаниаԥҳа лажәеинраала «Аӡынра аҳ» ала. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр ахыбраҿы аиҭашьақәыргыларақәа макьаназы ишхыркәшамгьы, ашықәс ҿыц аныҳәазы атеатр аколлектив ахәыҷқәа ирыздырхиеит аҳамҭа ссир, алакәтә спектакль «Акәыкәбаақәа рныҳәа». Ашықәс ҿыц аламҭалазы ҳкорреспондент Фаина Матуаԥҳа дахәаԥшуан аныҳәатә спектакль аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа руакы. Аԥсуа драматә театр ахыбра зегьы ишырдыруа еиԥш, шьаҭанкыла аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Аха уи иаанагаӡом араҟа актиорцәеи арежиссиорцәеи усда итәоуп ҳәа. Урҭ сынтәа ахәаԥшцәа хәыҷқәа ирыздырхиеит ашықәс ҿыцазтәи алакә. Ашықәс ҿыц аламҭалаз Аԥсуа театр актиорцәа абжьааԥнеиԥш уи аҽынгьы аремонт макьана иахьынагӡам ауадақәа руак аҿы арепетициақәа мҩаԥыргон. Уажәазы араҟа арежиссиорцәа Мадина Аргәынԥҳаи Алхас Шамбеи рнапхгарала имҩаԥысуан «Акәыкәбаақәа ашықәс ҿыц ишаԥыло» ҳәа захьӡу алакә. Аурысцәа рҟынтә еиҭагоуп, аха иԥсахны ҳара ҳҭагылазаашьа ашҟа ииаганы ашықәс ҿыц иазааигәатәны иҟаҵоу усумҭоуп. Уа иҟоуп иҵуроу акәыкәбаақәа, насгьы иҵурам акәыкәбаақәа ашықәс ҿыц ҟаларц азыҳәан ачықьмаџьа аарттәуп, анашанатә чықьмаџьа. Убри ихылҿиаауа аус, нас ҳахәаԥшра иаҭааз ибап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Араҟа арежиссиорцәа аус здыруло алакә ҿыц иалоу актиорцәа рхыԥхьаӡара уамак ирацәам, аха ҳара уи аҽны иаҳбаз алакә ацыԥҵәахақәа даара агәалаҟазаара бзиа ҳнаҭеит. Иблахкыгоу, иԥшӡоу, дунеик ахь ухьазырԥшуа алакә аурысшәа аҟынтә аԥсшәахь еиҭагоуп. Ахәыҷтәы шәҟәыҩҩы Зимин иҩымҭа «Инхон-инҵуан акәыкәбаа» аԥсшәахь еиҭаганы иқәыргылоу алакә ацәгьеи абзиареи реиҿагылара аанарԥшуеит. Иҟоуп араҟа абзиабара итҟәаны иамоу акәыкәбаагьы. Ари дицуп, ари дицуп. Апчхи! Вот этот кусок сделай. Выход, выход свой. Апчхи! Вот оттуда выход. Ашықәс ҿыц ҳзааит. Иалаган иаҳзааит. Ашықәс ҿыц. А ты не можешь вот этот поролон туда, потому что некрасиво здесь получается. Арольқәа акы еиԥшым рызегьы, ҩ-хаҿсахьак еиԥшны иҟамлаӡацт, аха аинтерес аҵоуп, ус адулара рзыҳәан ибзиоуп. Уазнарҳауеит. Актиорцәа рыхәмарра, урҭ рымаҭәа ақәыргыламҭа иаҵоу аинтерес, ашықәс ҿыц иаҵаҵәаху амаӡа, уи еиқәзырхо аџьашьахә уҳәа ирацәоуп араҟа аинтерес зҵоу аперсонажцәа. Ҳара ҳиҿцәажәеит ашықәс ҿыц ааира иаԥырхагоу, иҽеим ашҳам кәыкәбаа. Бара ҟәыҷҷа макьана быԥсышьа, быԥсышьа, быԥсра ааианӡа. Сара абра маҷк снатәоит, сыԥсы ааиҭаскып. Амала бара бгәы иаанамгааит, са сыцәоит ҳәа. Ус баша маҷк снатәоит. Сыцәԥха ара, стапанча ара. Иҽеим ахаҿсахьоуп, ахәыҷқәа аҳамҭа роура даԥырхагахоит, ашықәс ҿыц ааира даԥырхагахоит. Дыбзиаӡам, ажәакала. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр аремонт ашьҭахь аартра атеатр абзиабаҩцәа шазыԥшу еиԥш, ргәы хыҭ-хыҭуа актиорцәагьы азыԥшуп. Уи ус шакәу агәра ҳнаргеит Аԥсуа драматә театр арежиссиор хада Валери Ақаҩба ҳаниҿцәажәоз. Уи ҳазҭало ашықәс ҿыц ахәаԥшцәа ирыдныҳәало дазааҭгылеит ииасуа ашықәс азы атеатр аусзуҩцәа ирымаз аихьӡарақәеи иара убас раԥхьаӡа планқәас ирымоу. Ҳтеатр иахьӡеит алакә адырбара, убри аҟынтәи инеизакны ахәыҷыҷқәа рызегьы, рабацәеи ранацәеи дареи рҭаацәареи ирыдысныҳәалоит, ҳаргьы ҳусура бызшәала ҳаиқәшәап ҳәа сгәы иаанагоит, агәырӷьареи агәалаҟазаара ахьыҟало аҭыԥаҿы. Атеатр аҿы асахьаркыратә напхгаҩы дналаҵан, хҩык абаҩхатәра злоу арежиссиорцәа ыҟоуп. Аус руеит аҟазара зҽаԥсазтәыз артистцәеи актиорцәа ҿарацәеи. Валери Ақаҩба напхгара ззиуа аколлектив ҳақәгәыӷуеит ҳаԥхьаҟа ахәаԥшцәа ҳзын аамҭала иҟаз аԥсшьара шықәсқәа рышьҭахь сынтәа хашҭшьа зқәым иҿыцу атеатртә сезон мҩаԥыргап ҳәа. Сара. Исыцҳәала. Сара. Сара. Бара. Бара. Бысгәаԥхоит. Бысгәаԥхоит. Сара бара даараӡа бысгәаԥхоит. Аԥсуа театр арҿиаратә коллектив ақәгәыӷуеит иааиуа 2017 шықәсазы ҿыц еиҭашьақәыргылоу атеатртә хыбра ашәқәа рзаанартып ҳәа уи иазыԥшу ахәаԥшцәа. Ашықәс ҿыц аныҳәа аламҭалаз Аԥсуа театр актиорцәеи арежиссиорцәеи урҭ зегьы ирыдырныҳәалоит иааиуа аныҳәа лаша. Аԥсны иҭынчраны, инасыԥдгьылны ишәзыҟалааит. Ахәҷыжәлар зегьы ишәыгымыз шәанацәа, шәабацәа, андуцәа, абдуцәа, ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы. Гәык-ԥсыкала ажәлар ирыдысныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыц. Ари адныҳәаларақәа рҿы зегьы ирыцку, зегьы ирыцку азҵаара уазхәыцуеит. Убри аҟынтәи хырхарҭақәа рацәоуп зегьы ирыцку, агәабзиара, аманшәалара, аха зегьы-зегьы иахьазыҳәан абас ирыцку ҳәа угәы иаанагозар, абри ҳҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы, адоуҳатә беиараҿы, ахыхьчара азыҳәаны зегьы ирыцкуп ҳәа сгәы иаанагоит абиԥара ҳашьҭахь иааиуа, еиҵагылоу ҳабиԥара рыманшәалахарц азыҳәан, иманшәалахарц азыҳәан. Убри азыҳәаны ҳазегьы излаҳалшо ала аус ааугәышьоит, хаҭала ҳтеатр абыржәы аремонт бзиа иалганы, арепертуар ҿыцгьы, ажәытәгьы еидкыланы инаадыртәо ҳҽазыҟаҳҵоит иахьынӡаҳалшо. Даҽа ганкахьала егьа аремонт цозаргьы, ҳара зныкымкәа-ҩынтәымкәа ҳәаанхыҵҟагьы ҳцеит, ҳхы ҳахьчеит афестивальқәа рҿы, убри аҟынтәи хаҭала актиорцәагьы ирыдысныҳәалоит рызегьы агәамч, аиааирақәа аҟазараҿы. Шәызегь ишәыдысныҳәалоит. Аҭагылазаашьа схы иархәаны зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп ҳазҭало ашықәс ҿыц, аманшәалара, агәабзиара, зегь шәара шәгәы ишаҭаху еиԥш иҟалалааит. Ҽаанбзиала шәнеиааит ҳауаажәлар зегьы, ҽаанбзиала шәнеиааит ахәыҷқәа, ишәыдысныҳәалоит 2017-тәи ашықәса ҳазҭало, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, агәыцқьара, аманшәалара, ҽаанбзиала. Гәык-ԥсыкала ирыдаҳныҳәалар ҳҭахуп, Аԥсны ахәыҷқәа зегьы ирыдаҳныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыц. Иааиуа ашықәс ҿыц ирзаанагаат агәабзиара, агәамч, насгьы ҳара ҳҟынтә иазыԥшызаат аспектакль ҿыцқәа. Ҽаанбзиала шәнеиааит, Аԥсны жәлар зегьы, хәҷы, ду. Ашықәс ҿыц иааиуа зегьы агәабзиара, агәамч, ақәҿиара дуқәа рзаанагаат. Ҽаанбзиала инеиааит. Мышқәак роуп иаанхаз, 2013 шықәса абзиараз ҳәа инаскьаганы, есышықәсеиԥш гәыӷра шәкы здаҳҳәало иааиуа 2017-тәи ашықәс ҿыц аԥылара аҟынӡа. Ҳазнысыз ашықәс пату ақәҵан ианынаскьа ҳгәаамҭаз, ҳазымхәыцыр залшом доусы уи иалагӡаны иҳалҳаршаз, ҳазыхьӡаз, ҳазхьымӡаз. Ашәарҭарақәа шырацәазгьы, ари ашықәс мрагыларатәи амзарала зыхьӡ аху амаҭ аҟәыӷара иабзоураны лыԥхала ҳалҵит. Иааиуа ашықәс мрагыларатәи амзарала аҽы иашықәсуп. Аҽы ауаҩы ишьалоуп рҳәоит аԥсуаа. Ус анакәха, агәыӷра ҳамоуп ари ашықәс ауаҩы иҭахрақәа ирзааигәаны, уи ицәаныррақәеи ихәыцрақәеи ирышьашәало иҟалап ҳәа. Аха аҽы ишырҳәо еиԥш, иангәаауагьы ишәарҭоуп, аԥан цәгьоуп. Убри азы иаҭахуп еснагь агәаҽанызаара, ламысла ахымҩаԥгара, ауаҩра, уааигәа иҟоу ихьаа-анырра аилибакаара. Анцәа иҳагимырхааит уи ҳазҭало ашықәс ҿыц азы. Ҳаҭыр зқәу ҳахәаԥшцәа, шәагымзааит ари аныҳәа лаша иацу агәырӷьара. Гәык-ԥсыкала ишәыдаҳныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыц. Ишәзеиӷьаҳшьоит ҭаацәацыԥхьаӡа, ҩнаҭацыԥхьаӡа аманшәалареи агәабзиареи абарақьаҭреи. Уажәазы сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит иааиуа 2014 шықәсанӡа. Ҽаанбзиала.